Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield
Tanggalan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Aldaw kita ni na Lunes. Pet sa 12 kita kan bulan na Pebrero. Banya to sa lado technical si Chabe na obra. Yan man si Engineer Abelindon Toralio sa mga pong chief technician. Sa po si Jimmy Guanzon ang samuyang chief PSG. Transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Anong mga kaibahan ngunya na pagkaldaw, mainit ang saldang. O mainit ang sirang kansa aldaw. Alagad maduros po dyan sa luwas. Malipot-lipot ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Pero mayo man na pinagpapaluwas ang pag-asa. DOST na raot nin panahon. Both daray ni kan share line. Kaya namamati ang taan lipot ngunya na mga panahon sa kaanduros. Pero sa mga coastal na banwaan, itong mga yaon sa kadagatan, talagang maalon po pag-arog kayan ang panahon. Kaya ingat-ingat duman sa mga parasira niya to sa paglawod. Tapos ingat-ingat man sa tuyang mga kababayan ng mga motorista.
Diyan po sa Barangay Santa Justina sa Banuan Kanabuhi. Kasudma nagkaigwanin na aksidente na budalan itong turo-turo. Turo-turo man sa tora-tora. Itong padyak na di makina. Nabudalan din sa rong pampasayrong jeepney. 5 po ang irido, may mga aki pating lunad itong tura-tura. Iba dinara na duman sa Bicol Medical Center, kaya doble ingat sa tinampo ngunyan pong mga panahon. Man bonggang-bonggaan na kapiestahan dyan sa Barangay Lourdes sa Banuan Kanabuhi si Mayor Rela Coste. Anong subuot na orig ang binuno. Kumusta dyan sa Barangay Lourdes sa Kipunong Barangay Ralph Lacoste kan sinambit ng barangay. Kadakol kan mga bisita ni Mayor Rela Coste kasudma. Come and go, sabi nga niya. Palan si Mayor Rica palan perming makinisan sa iyang lalawgon sa kakutis. Igwa po palan ining mga sekreto na pinagkakakan. Sabi niya, arog sa nangakainan sekreto ko. Kamu ngaya kon makakanin sugok. Kaya nga ka magparakakan kan yelo. Bagang sa tahaw kan sugok kakanon sa nanganindoan mga puti. Medyo na ara-ara man nga kamo, magkakan man kamo saro sa nakan yelong palaman kan sugok. Pero nga mas marhay ining mga puti na itong kaputian sa nakan sugok. Yan ang sekreto kaya perming makinis ang sakuyang kotes. Kuya Philip, may nakuha katang bildi sa sarong artikel. Mano mo din sa Kuya Philip, historical na Tinagba Festival na paggibungan ni kasuhapon na petsa 11 kan presenting bulan na Pebrero na sabi nga ni kasuhapon ni Mayor Rex Oliva duman sa sarong press conference o halit na press conference sa Gibo kasuhapon na ining Tinagba Festival saro ining tradisyon na igdi sa siyudad ni Iriga na paggibo pa ini kan nakaagitang dekada 70 sa sarong isperso ni dating abogado o ni attorney Jose Calleja Reyes. Sa pag-research na to Kuya Philip, digdi sa sarong article, gikan digdi sa festivalescape.com, mano digdi sa historical na Tinagba Festival na ining pinaka-inot na Tinagba Festival piglansar kan taon 1974 na pig-develop ni Attorney Jose Calleja Reyes na sarong abogado asin negosyante na tuyo kay ni Tinagba Festival maging promosyon na sa siyudad ng Iriga bilang sarong tourist destination pati naman sa iyang ekspresyon sa venerasyon niya o pag-demosyon niya kay inang Our Lady of Lourdes na asin selebrasyon para man sa mga kostumbre at tradisyon nila mga Bicolano. Na ining makalumang ritual ng Tinagba, dati tigigiboy ni sa kan panahon ni kapistahan kan Corpus Christi. Na ang Corpus Christi na kapistahan kaya na uring simana kan Mayo o uring o enot na simana kan Hulyo. Alaga dahil sa debosyon ni Attorney Reyes kay Our Lady of Lourdes paggibo ani nga Tinagba kada 11 kan Pebrero taon-taon na nagpupun bagaan
seremonya kan tinagbasa pag lamasa o kan pukpukan sa kanggong na hinapon na patong na kaswapon tiggibo ni Mayor Rex Oliva duman Bakong patong. ay sa Kuya Philip Patong tabi, bakong patong. patong palan dong patong patong palan sa ibang ano yan Ibanan maisip kan sa tuyang mga kababayan kung patong. yan na Kuya Philip kasi na yan na igwang ng mga karita baga piga tutulod nin mga damulag pero kaswapon si na obserbaran tapir sa damulag igwa ng mga baka nasabi da mas nakakatagal ang baka sa sa init tapos initan ko Philip na tinagba-festival Pero aputon ta ka daw, Diggs, kumusta ang Tinagba Festival kumpara kan mga panahon? Ta sabi, dapat ang selebrasyon ngayon niya duman sa Our Lady of Lourdes Grotto. Karon nawawara na baga ito? ayan kaya Kuya Philip kaya day naman nakaka-celebrar duman sa Our Lady of Lourdes Grotto bago araw katuta duman baga sa Our Lady of Lourdes Grotto may saro na duman na na convention center duman sa dating kukundusiran nin street dancing parade para ay street dance competition Bako sana yan, Diggs, kundi sinadiri na naging privado na ang sinambit ng ining Lourdes Grotto, digdi syudad kan Iriga. Iyo ka Philip, kaya nangyayari na lang duman sa sa Lourdes Grotto, na lang itong novena na lang Borobangge tapos may Santa Misa na sa Nabang araw ka to na Tinagba Festival na parada kan mga kareta nagtatapos duman sa mismong Our Lady of Grotto, Our Lady of Lourdes Grotto tapos duman na lang ipig tataw baga ang atang pero ngunya na sa ngunya na panahon na kasapon nga ni nagtapos si parada kan mga kareta ni Damulag duman na sana sa sa atubangan kan St. Anthony Padua Parish Church. Tapos initan ko Philip sa nabasa pa niya itong article na ining Tinagba Festival bako sana ni para sa turismo kan syudad din Iriga saro man ining marketing strategy ni Attorney Jose Calleja Reyes para sa iyang sudati bagang Ibalon Hotel na sa ngunyan pagsasadiri na kan pamilya Ortega tanganing mapasikat sa iyang hotel kato hanggang sa naging tradisyon na kan syudad ng Iriga tapos araw kato naging nagdevelop baga ang syudad ng Iriga ay ning Tinagba Festival di sa syudad ng Iriga kaya nakaigwanan ni street dancing parade araw ka na ginibukas hapon durante ka na pagparada kan mga kareta igwa man na street dancing parade asin na nakigwan ni street dancing competition paghapon na kung saan igwang walong eskwelahan na ang naglaban-laban. Tapos yan muna ka Philip nakuha niya itong trivia para kaining Tinagba Festival sa historical Tinagba Festival ini si Karondang Diggs Martinez Jr. para sa RTLDCKI ang Magmakiriba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon hali dyan sa luwas. Kung magirumduman kaya niya to Tinagba Festival bunggang-bungga po kan mga panahon na mga atang kan sa tuyang mga paratanom so nagugusin inda sa kan mga paratanom digdi po syudad kan Iriga na mga pinaglulunad sa ball cart dinadara dyan sa atubangan kan Our Lady of Lourdes Grotto pero ngunyan na iba na panahon sabi nga ni kan Sarong Halangkaw na opisyal kan National Commission on Indigenous People sarong ngayon nawawara na bihira ta gusto ta ng managalog nawawara na ngaya so essence kan Tinagba o
Doon nga kan bugtakanin na sarong dakulang building dyan sa atubangan kan Our Lady of Lourdes Grotto. Tapos saro yan sa pinagdadayo po kan mga turista kan mga panahon pag nagrarani na and pag abot kan Tinagba Festival digdi po sa tuyang lugar sa siyudad kan Iriga. Angon yan, idinadagos na baga dyan sa patio kan Our Lady, ano man ta Our Lady? Patio kan St. Anthony of Padua Parish an mga atang na hali sa tuyang mga paratanom. Mga parauma digdi po sa siyudad kan Iriga. Yan po ang dakulang kaibahan sa selebrasyon kan Tinagba Festival. Kumbaga dakulaan mga pagbabago na dapat kuta sabi kan ibang mga Irigenyo prenoteheran kuta ngayon kan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga, kan simbahan Katoliko kan San Antonio de Padua. Na kumbaga saro man yan sa historical ining Our Lady of Lourdes Grotto digdi po sa siyudad kan Iriga. Ang celebration ngo niyan nakasentro na sa nabaga digdi sa kasentroan. Although nagsasabi pa man Our Lady of Lourdes Grotto, pero bako na duman mismo dinadara ito pong mga atang na hali sa mga paratanom digdi po sa siyudad kan Iriga. Ito mas magayon da pag yaon duman ang ginigibong mass offering. Tapos itong mga ball carts duman mismo pinagbibindisyonan kan mga padi sa atubangan kan Our Lady of Lourdes Grotto. Talagang namamatian kan mga Irigenyo na arog pala nga kainian Tinagba Festival. Mas bungga kan mga panahon. Bungga man ngunyan kaya lang may dakula na pong pagkakaiba kumpara kan mga nagtalikod na panahon. Naapot nga na ako kan sarong maestra. Ano ngayon masasabi mo kan an alkalde pa si Tata Jose Villanueva itong Diponto. Kaya ito nga kasimple sana pag nagtitinagba bako man ngang arog langon yan grabe na nga mga gastos. Ayuta ka ito pamabasa na nga ni tapos kinakarga duman sa mga gosi kan mga paratanom digdi sa siyudad kan Iriga sa sendang mga tinanom. Tapos mayo pa nga ka itong kadakol na nga mga kunyan, baga nga, grabe na ang ginagasto sa pagpapagayon kan ball carts. Tapos nga, ining grabe ang, kumbaga, ang siyudad nagagastos para sa mga papremyo. Igwa pa nga yung iniimbitara na artista. Ini ang pagkakaiba po kumpara kan panahon na so Tinagba Festival ka ito nakasentro sana dyan sa pag-offer sa Our Lady of Lourdes Grotto offer kan mga paratanom pero ngunyan igo ang mga sabing innovation grabe na po ang pagbabago kumpara kan mga panahon na ang Tinagba Festival simple sana. Baga nakapamabasa na sa mga tao ka ito, piguguyod ka na karabaw, sa mga atang na gosyali sa indang mga tinanom. Nagpaparada dyan sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga. Yan nga ni, kabihira ka ng mga okan itong mga nahilingta na nag-aapunin mga dulce, prutas. Dahil talagang mahal na po kaya ang mga prutas kunya na mga panahon. Iba takot nang magrabag nin prutas o mayo manggang irarabag.
Duman sa mga pigaagihan ninda. Pati nga ni Andol siguro katipid na. Itong mga yaon sa ball carts. Pero kahit ito nagirumduman ko, nagwawarakan na dulce dyan sa gilid ka na tinampo. Pag may mga nag-aagi ka ito, na may mga burubit-bit. Dyan sa ball carts. Hindi daw arog kayan. Ang importante, naging successful man giraray. Taon-taon, success. Ginigibo pong Tinagba Festival kan syudad nin Iriga. Daw nga ni may mga pagbabag. Una, awat pa man lugod sa mga masunod na taon. May mga naiiba pang madadalan na mga taga-syudad kan Iriga pag abot sa Tinagba Festival. Morning kay Attorney Nonoy Wapirina, ang City Administrator kan syudad nin Iriga. And congratulations na lang duman po sa mga nanggarana sa ginibong street dance competition saka itong ball cart competition. Mga nagkadaraw, better luck next time. Hoy, kumusta man ki Reverend Father Dan Aguilar? Na Paris Prest kan Our Lady of Fatima Paris and Shrine digdi po sa San Isidro Ciudad kan Iriga. Siyempre sa Paris Prest man kan Holy Cross Paris dyan sa Banuan kan Nabwa Camarines Sur. Saka sa iyang kaibahan dyan sa Holy Cross Paris, Reverend Father Albert Reverend Father Albert Orillo man ki James Cortez. Siyempre dyan man po sa Banuan ka na Baaw, Reverend Father Dana Dizon na Pares Prest ka na St. Bartolomeo Pares, Baaw Camarines Sur ka sa retired Prest Reverend Father Cesar Bongon. Kasud mamampalan kasabay kan Tinagba Festival daing hutaot man, so paboro brown out dyan sa Barangay Santiago digdi po sa syudad kan Iriga. Ano na yan, sinabay pa man sa Tinagba halos 5 beses, so brown out. Kasud ma dyan sa Santiago digdi po sa syudad kan Iriga. Sana
napakarahay man po ang sendong serbisyo. Diyan pati sa lugar na yan, pero dahil na naiibitaran na paboro brownout daw nagkaigwanan in clearing. Kasoreko 3. Magduros-duros na nin makusog. Mawawara ang supply na kuryente. Ano po ang nangyayari? Ano daw ang masabi kay ni Madam Ann? Nagmimeriting baga dyan sa Kasoreko 3 ngunya na pagkaal daw. Pagbisita ko dyan, kaya busy sa mga department head, sa mga lineman. Mimeriting po muna ngunya na pagkaal daw. Hoy, ini man ang makontrobersiyang barata. Kaya palanday na dagos ang kasal ni Bea Alonso saka ni itong bata niya si Dominic Rocky. Kaigo pala ng third party. Nagluwas na, duman sa ipinaluwas na bareta kan pamilya ni Bea Alonso na inipalan kayang si Dominic Roque, bata ako noon, congressman. Na si Kong Joey Salceda ay tapos kita. Yan sa probinsya kan Albay. Namak mong tinawan palan ininin kondo, tinawan panin gasolinahan na pangyayari. Kaya din nadagos so kasal ni Bea Alonso saka ni Dominic Roque. Ay buhay pag-arog po kayan. Kaya pala dahil naggigirong na gayo si Bea Alonso kay guwang third party na bistado. Digdi sa tuyang nasyon. Ay ano na yan mga artista. Hindi ba ka umantong kasaalan ni Bea Alonso? Saalan man to kan bata niya. Kaya palang pigaw para sekreto ay pambihira. Basa kaya. Kaya mag-ingat sa mga politiko na bading. Kung napapaarog kaya nagustuhan, artista. Nagkaorola so paksiw. Di sa Camarinesor, ingat-ingat man po kita sa mga artista. Kundi di sa Camarinesor, iba man. Sabi nga na ikan, artista, nababata man kan politiko. Man iba-iba lang ang sitwasyon. Ano daw ta arog kayan? Kung minsan, inipating mga artista niya to sa Pilipinas, minapatol naman sa mga politiko, madatong. Lalong-lalo na kung naglalaos-laos naman ang sarong artista. Kaya dakul baga ang mga artista digdi po sa Pilipinas na naagom ni na politiko. Nagpapaagom sa mga politiko, siyempre madatong. Sa naman po ang habol kan ibang mga artista. Mapakasal, masuruhayan. Ayaw ng ibang mga ginibo. Ay pakende na magpakarasal tapos masuruhayan man sana makukulgan panbot ka na both sides sa pamilya. Maray nga ni si Bea Alonso dahil nadagos so kasal. Kung nadagos masalimuot naiguanin third party. Masakit ang buhay pag arog po kayan ang dalagan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Bueno, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Valdisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Obal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017 nirong multiple gallstone. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan nasa radyo napagaling ni Dr. Paragas, tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas, pampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam ko, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care?
Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction.
Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at naka-live din sa lahat ng DWIZ digital news accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos sulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Madagas po kita rin sa tuyang programa. Paano kitang 47 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Ano ni mga yaon pagadigdi nagruruluwas na bareta, puro na sana hiwalayan kan mga artista. Pinuunan sana ini kan Katniel. Marin daw matatapos ang mga hiwalayan na ini. Siguro kung mayo nang nagkakaminuotan sa kinaban ng mga artista. Bidigdi, binasag na ni Jelian Vicencio ang kanyang pananahimik tungkol sa umunay pagkakasangkot nito sa paghihiwalay ni na Daniel Padilla at Catherine Bernardo. Nagulat daw niya ito dahil pawang kasinungalingan lamang ang mga kumakalat na balita. Nakapag-chat na rin daw siya kay Catherine para linawin ang kanyang pangalan, ngunit hindi pa sila ulit nagkikita sa personal, pambihira. Tapos inipaman na sarong bareta, kundi inibaman, bakong nahiwalayan. Opisyal nang nagpaluwas ng statement ang aktres na si Ivana Alawi matapos ang mga aligasyon na nagwawarak na may relasyon sinda ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sigon ki Ivana, dinedman niya sa enot ang mga chismis dahil sa kanyang sa iyang pagtubod na dahil na siya dapat magtaram, lalo na pag mayo naman siyang ginigibong maraot, pambira. Alagad kinakaipuhan na man subot niyang linawon, puro paglilinaw.
Ang mga mayong katotohanan na bareta dahilan ta nakakaresibi naman siya din malalanit na tataramon pambihira. At mga Valentine's Day, ini man ang mga kunyang kayo ni kung ano-ano bagang mga nagroruluwas imbis na magkasararo ka mo. Magkaigwanin puso. Ang lambang saro. Ligaro mga nagiging pusong bato. Ang nangyayari lugod sa Indo. Ay kan kantang kamukan na pusong bato. Tapos ini man nagkugusan sinda Pope Francis sin man sa iyang vocal critic na si Argentine President Javier Milei sa pag iiribahan kan mga politiko kan Argentina matapos i-canonize ang kainot-inoting santo kana sa indang nasyon. Mantang inapod pa na imbesay ni Milei na Santo Papa pambira. Kasi pinagmuda pa ini. Alagad na pundo ini kana magtukaw siya sa pwesto kan nagtalikod na Disyembre. Para man kay Pope Francis dahil man niyang gayo pinag enter ang mga insultong naresibi niya dahil lantan importante kung ano ang ginigibo kan mga politiko sa opisina imbes na sadalan kan kampanya pambihira. Dapat ang Santo Papa dahil man makisawsaw sa mga politiko. Kaya ito, sa mga padidigdi, maski kardinal sa Pilipinas, nakikiaram sa dalagan ka na politika sa satuyang nasyon. Kaya nagkakaurula so dalagan man ka na nasyon Pilipinas. Sa iba man ng mga kardinal, pinapakiaraman sa presidente. Nawawara itong sabing separation of church and state pag-arog po kayan. Dapat dahil makasawsawan na simbahan katoliko sa dalagan kan sa tuyang gobyerno. Pagpakiaraman na gobyerno. Tamang pangadjion lang. Tapos ano ang pwedeng maging pangapudan ninda para mapakarhay ang gobyerno sa Pilipinas. Iwat na naman subot, maarangkada na voters registration kan Commission on Election sa manibaibang mga probinsya sa Bicol. Buon ngunya na aldaw 2024 bilang paghahanda sa papaabuton na 2025 national and local elections. Sigon sa COMELEC ini ang mahaloy sagkod September 30 ngunya na taon. Dahil digdi pinagdeklara naman kan National Voters Day o bilang National Voters Day unya na aldaw sa entero pong nasyon. Magdarasa naman kan mga kinakaipuan ng mga requirements sa arugan birth certificate, kinakaipuan ng mga pagkakabisto sa inda. Entras ng COMELEC Bicol man ang target na maabot na sobra sa 5 milyones na mga bago asin mga ma-reactivate na mga botante sa entero pong rehiyon. Kaya ngunyan preparado na naman ang lambang branch kan COMELEC. Saman lain-lain pong banwaan, syudad. Digdi po sa riyon kan Bicol asin sa enterong nasyon. Duman po sa mga maparehistro.
Magpreparar naman kamo kan sa indong mga dadarahon para pag-abot sa indong paparehistrohan na lugar, dahil na kamo kung ano-ano pa. Kumbaga, igwa na kamo mga ipipresentar para mas madali ang proseso kan sa indong pagpaparehistro. Tapos ining jata pala nagkompetensyahanin tibay ang siyam ng mga universidad digdi po sa rehiyon kana Bicol sa katatapos pa sana nga Bicol SUC Culture and the Arts Festival 2024 na pinagasagibo naman sa Camarines Norte State College sa Banuan kan Dait Camarines Norte kan nagtalikod na Pebrero 7 hasta 9. Pinagabalihan man inika na Bicol State College of Applied Science and Technology Bicol University, Camarines Norte State College, dangan ining Camarines Sur Polytechnic College, dyan sa Banuan kan Nabwa, Catanduanes State University, Central Bicol State University of Agriculture sa Banuan kan Pili. Atinman kan Dr. Emilio B. Espinosa Senior Memorial State College of Agriculture and Technology, Partido State University, asin ang Sorsogon State University. Nagkapira sa mga pa-contest digdi iyon dagli ang talumpati. Easy writing contest, tapos ining masining na pagkikwento, live band, asin dakol pang iba. Matapos ang nagkapirang aldaw na pipresentar ninda kan sa indang mga talento sa Culture and Arts na ipuliman kan Camarines Sur Polytechnic College sa Banuan kan nabuan kampyonato. Congratulations. Yan po sa CSPC Nabua. Nagapanduaman ang Bicol State College of Applied Science and Technology, asin nagpantuluman ang Bicol University. Sa lado man po ni na sports, ang Los Angeles Lakers Revolto kan Lakers legend as in 5-time NBA champion na si Kobe Bryant. Nawanin na pagpupugay sa event ang parihong numero 8 as in 24 na pinagsulot man ni Bryant sa iyang karera. Naka-display man sa luwas kan arena ang Crypto.com ang Revolto Konsain pinagatawan onra nin kadakol ng mga sports figure tuman sa Los Angeles, California. Kaya dakol po ang mga nagasasagibong niya na kung ano-anong mga pa-contest. Tapos ini living legend sa basketball, National Basketball Association, digdi po sa kinaabanbagan pinakasikat na pakawat pag salado nin basketball ining NBA tuman sa nasyon kan Amerika. Tapos sa lado kan kawat na basketball talagang undefeated ang Estados Unidos pag-abot sa Olympic. Talagang perming sinda po ang nagcha-champion. Kaya kita man ng mga Pilipino maraot na saka ensayo ta gusto man mag-champion sa Olympic kundi garuhaloy pang panahon. Kadakol pa nga agihan ta. Kadakol pang makakalaban tang mga mas matitindi pang nasyon bago ta makalaban ang nasyon kan Amerika. Pag-abot sa Olympic.
sa nangani sa ASEAN country. Minsan talagang sinasakit na kitang makapachampion ang Gilas Pilipinas. Bueno, inabot na po kita kan oras ng studiyong pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chab Benaobra. Na information si Jimmy Guanzon na sa muya pong Chief PSG. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Kaya naman pulan si Apa. Si Ma'am Kyle Riago Ligacion. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong dainsawang pagantabay.